masuk mahita tu tangiang nahohom. Masuk mahita tu parminggota marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat na parjolo sahat rodi ayat na patuluhon. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori, mangoludo binahen ni parsihohot na marhapor siaon, ala yang go dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya.
martangiang mahita, ale Tuhan debata, asima roham di hami, aidang tarbahen hami mabahen manangaha, molosoho dongan nami. Dibaheni, sailehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Sai dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabe sikat nipatik di parminggota di Sadarion, tersurat di Rom biddu 12 ayat na napaduahon, songonoma di dok bisi. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion, alai gabe ibaruma hamu, dungmuba pikiramuna, asa tau hamu manibangi lomoni rohani debata, ima nauli, na hinalasonna dohot na sundenggan olak nido sahakna atong mangidogugo mahita siya tuhata ale Tuhan debata sae pargogoy mahami mangulahon na hobbar tupatikmi. Amen. Cekibu
Tapauduk ma rohata tuadopan ni debata, laho manopoti dosata nagodangi, martangi ang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan jala amanami. Pujo hami do guarmu nabadiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami, sai patotong madihami roha hamulate otuho. O todi parbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhud na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak kami. Say tangihon mahami ho ale debata ama, anak dohotod di porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hata ni Jahoba, unak ko mabiar, ayahu do siluluhoko, nungapola hujau guarmu, au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata nagabe turpuk epistel di parminggota dibuat sian poda bidu opat mamuka sian ayat 20 sahat rodi ayat 27 tajahama margati sorin dimulai hamema sian ayat 20. Ali anaha sai parate-ate homma akka hataki tare homma pinggolmu tumangihon akka hataki.
Ai hangoluat doi diakka najupangat disi, jala gabe hahisaron disadok dagingna. Paholang masyako asi-asi ni pamangan, jala pada usian ho bibir si jubajabi. Sai tibangi ma pangalakan ipatmu, asatung marsi hohot saluhut dalanmu. Olak nido sahakna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidak koma hapor siau tai, songon na hina tidak koni dongata sahapor siau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tu banuatoru dung ditanom. Namulak mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana. Pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema edde puji-pujian sian kor ama metanonia HKBP Mahanaim.
Tabi kema titing di tonga-tonga ni huriata. Tabi ma dita salutna marhiti-hiti goarni Tuhatta Yesus Kristus. Salam. Hujahak kami majo warta namasa di Huria Denpasar di Bagasan Samingguon. Ima di Parminggota sada Oktober 2027 Minggu pasap puluh pituhon dung Trinitatis do topik benget mangulahon lomoni rohani debata na perjolo warta umum perjolo mengenai pos pelayanan tabanan HKBP Denpasar Mardala di Bagasan Hadingganon jala tongma ta sosoi tu ruasta na tinggal di daerah Tabanan asa masuk marminggu nasida di pos pelayanan Tabanan saunari gudang nikaka nadong di pos pel Tabanan marjumlah 20 kakak napaduahon persiapan pos pelayanan Gianyar sok-soni nang di Gianyar asa tong ta sosoi akka dongan sa porsyauta asa mersada di perpunguan pos pelayanan Gianyar godang ni kakak nena sida sengonari godang na 10 tulu kakak napatuluhon akka jadwal kegiatan gereja di Bagasan Mingguon tajahama songon na dong di warta di bagihon akka situa sektor secara khusus ma naparjolo kunjungan gerejawi di minggu sadario sada Oktober tajalo do pangebation sian kor pungua perempuan HKBP Jitra Resort Citra Bengkulu distrik 15 Sumatera bagian selatan godang ninasida 12 halak na niuluhon ni amang padita Ribun Hasibuan rombongan nungabe pasahaton lagu puji-pujian di Huriata di Parmingguan nasugut jala napasahato barita lasti roha di Huriata ima padita Ribun Hasibuan napaduahon diabati Huriani diabati di Huriata sian korpunguan perempuan HKBP Bogor Resort Bogor distrik 10 Alu de Boskap gudang nasida 26 palak na ni uluhon ni situa inang situa tiurma boru pardede nunga di pasak nasida tong di tongah-tongah ni Huriata songo pujiat tu Tuhatta na patuluhon pangibatios yan korpungua perempuan Maria HKBP Pergodungan Dolok Sanggul Resort Dolok Sanggul distrik Tolu Hubang na ni uluhon yamang padita Jerius Manulang godang nasida 26 palak jala madohoti kebaktian di Parmingguon nasugot pukul 7:30 napapaton di tongah-tongah tarun waeng punguan nama metanoia HKBP Mahanaim Resort Mahanaim Batam distrik 20 Kepulauan Riau godang nasida 30 halak imana niuluhon ni amang padita Bitan Parulian Siagian rombongan songon nang tabigi nunga pasahaton lagu pujiat tu debata ta dokma mauliate diakka pabain nasida jadi dihamu amanami narosian Batam borhap penok kamu siap balion saya tong ma di Bagasan Hahi Pason dakka perdalan munabe saya tong ma di dongani Tuhan bagi B di hari Minggu tanggal 2 Oktober nanengro tajalo rumuse pangabation nasian ro narosian gereja kaum perempuan HKBP Mustika Jaya Resort Mustika Jaya distrik Sia Bekasi gudang nasida 40 halak na niuluhon ni amang padita Daniel na 70 nasida pe masuk di kebaktian paduahon pukul 10 jala pasahaton akka pujian tu debata na paduahon ruas na tabba mulai dari tanggal 1 Oktober 2027 nunga menjadi ruas naik baru amang
Herliando Siahan inangi Mega Hervina Mega Pertiwi Gultum dohot sada danak naro nasida Rosian HKBP Resort Alang-alang Lebar Huria Sukarami distrik 15 masuk tu Pospel Tabanan sehat do danaki songoni nang na torasna na papaton tikting perbogason napa duahon calon panguli nama Mesites Yeremia Simangusong SHCTL anak niamata situa mangasi Simangusong inang Deniana Boru Pasaribu alamat nasida Jalan Gunung Karang 2 Perum Prima Loka Tolupitu dan Pasar Bali calon Nyoroan inang Sonia Tresia Boru Raja Guguk anak niamang Romi Edi Putra Raja Guguk inang Florida Riswati Boru Siringo-ringo alamat nasida Komplek Permata Legenda Pulau Kaduren Kecamatan Mustika Jaya Bekasi sian HKBP Resort Mustika Jaya Bekasi partupulon nunga di Patupan di hari Sabtu tanggal 27 September 2020 di HKBP Resort Mustika Jaya Bekasi dan pemberkatan nikah akan dilakukan pada 7 Oktober 2023 pukul 9.30 WITA di HKBP Denpasar Resort Bali. Tabuama di Tangyakta asa Mardala di Bagasan Haulion saluna rencana ni keluarga. Nah palimahon susunan panitia Natal 2027 dohot tahun baru 2024 Gereja HKBP Denpasar dalam rangka pelaksanaan Natal tahun 2024 di hari Jumat tanggal 22 September 2027 nungabe terbentuk susunan panitia Natal 2027 tahun baru 2024 HKBP Denpasar sian sektor pitu dohot sian sektor walu. Jadi susunan panitia songonoma penanggung jawab pimpinan jemaat Amang Padita Mangasi Siaturi dohot Amang Padita Firdaus STH penasehatna situa sektor pitu dohot walu dohot Saluhut Parhalado. Jadi holak ketua do bagian bendahara mahujaho kami ala lengkap don nonison akka seksi-seksi tajahama sesuai na tersurat di warta ketua calo situa Eha Marpaung inangi boru si Pahutar sia sektor pitu wakil ketua M Gultum boru Seregar sian sektor walu sektor sada sekretaris sada Nyonya A Siahan boru Panjaitan sian sektor pitu sekretaris 2 F Sitorus boru Siregar sia sektor walu bendahara sada Nyonya P Simanjuntak Tarihoran sektor pitu bendahara 2 Nyonya S Siregar boru Purba sektor walu dohot Saluhut seksi-seksina nadong di wartawan. Jadi selamat ma tuhamu akka panitia Natal do tahun baru di tahunon melalui warta kita hari ini akka amang do inang resmi ma dipabakit songon panitia Natal do tahun baru di Huriatta mangula mahamu di Bagasan uduk niroha tu debata. Jadi pas atami mau lihat tuhamu panitia naung terbentuk. Nah paunopon pertanggungan rumah tangga Ipatu Pahuriatta di 2 sektor. Nah perjulo di sektor 2 di bagasnya amang keluarga calo situa PT Sigalingging inangi boru silaen alamat nasida Jalan Tukat Balian belakang Arta Ukir. Nah makobasi amang Padita Firdaus nama rageda amang si Hobing masuk pukul 10.30 di hari Jumat tanggal 6 Oktober. Nah paduahon di wagasnya amang R Panjaitan boru napitupulu alamat nasida Jala Sudirman Opat nomor 10 pitu Denpasar. Nah nilihon ni amang Padita M Siaturi dot situa Hutapea masuk pukul pitu 30
songonima ni pabotohon tu sektor 2 dohot sektor tolu. Nomor berikut jadwal latihan sekolah minggu. Untuk mengefektifkan latihan perayaan Natal anak sekolah minggu, untuk itu jadwal latihan akan ditambah di hari Kamis setiap minggunya dan dimulai pada hari Kamis tanggal 5 Oktober 2023 masuk pukul 10 WITA maringanan di GSM. Jadwal latihan Natal anak sekolah tersebut berlanjut terus hingga sampai perayaan Natal anak sekolah minggu dilaksanakan. Jadi itu na dua-dua sa taparohahon jadwal na berubah. Nah pawaluhon penyerahan ulus kepada jemaat yang berumur 75 tahun. Obartu program ni Huriatta pelaksanaan pesta Huria Gotilon 2027 Huriatta pasahaton ulus tu ruas. Nah dapat pasu-pasu umur nagajang sahat 75 tahun. Jadi akka ruas nama umur 75 tahun asa mendaftar matu situ sektor manang tu sekretariat asa didaftar hamu nama jalo akka lasni roha sada ulus yan Huriatta. Nah pasiahon pemeriksaan kesehatan reproduksi dan pemeriksaan IVA tes. Huriatta marhite-hite seksi diakoni melalui seksi kesehatan dan melaksanakan pemeriksaan IVA tes gratis yang bekerjasama dengan klinik utama Dharma Sidi Denpasar. Pemeriksaan kesehatan tersebut akan diadakan pada hari Sabtu tanggal 14 Oktober pukul 15 WITA maringanan di HKBP Denpasar. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi seksi kesehatan Amang Situa O Sijabat atau Ketua Seksi Perempuan Nyonya Situa M. Manurong Inang Boru Damanik. Bagi kaum perempuan yang ingin memeriksa kesehatannya dapat hadir di acara tersebut. Nah, pasapuluhon kunjungan kasih pangapulion sadarion sada Oktober 2027 Dewan Diakonias Gereja melalui seksi diakoni sosial tapat patupahon pangapulion tu keluarga ni Amang Ka Pajaitan inang NSM boru siahan sia sektor tolu dung sipul perminggu paduahon maringanan di konsistori pinangidoma tu sektor tolu asa persidohot di ulaoni. Nah pasapulu sadahon tabuama ditanyakta ruasta na dibagasa persahiton ima Amang R Silalahi. Nah pasapulu duahon akka barita parhepengon do 10 tolu taparohama manginang molorong akka goar na sopas manang jumlah penulisan uang asa dinggama marbuah-buah mutu akka situa sektor asa tung uli saluhna barita parhepengon narong di Huriatta sambil memeriksa kecermatan akka parhepengon di Huriatta. Nah perpudima amanginang barita ulang tahun ruas dohot sudi parhalado ni Huriatta pasahaton selama ulang tahun kelahiran do pernikahan ma dihamu saluhna amanami inawan nami na berulang tahun dari tanggal 1 Oktober 2027 sahat tu tanggal 7 Oktober 2027 hatani dibata nama masuhamu tersurat di Tesalonika 5 ayat 10 sahat tu ayat 10 lalu songonoma didok disi toktong mahamu marlas niroha unang masa dihamu martangiang madok mauleate mahamu siala saluhukna aido dipangido dibatasi kamu marhite-hite Kristus Yesus. Songoni mahatani di bata sai di pasahma dihamu akan namarong tahun hai pason lasni roha dohot umur nagajang mauliati ma dihita saluna horas. Tabegema ede puji-pujian sian penguar kor ama HKBP Denpasar.
Marede hitasian bukwede nomor 788 huhu maita papungo peliata bagian sada A dohot bagian sada B. Las marohabu makirim, las marohabu makirim, las marohabu makirim, las marohabu makirim. Sebenge dihapor suhon, sebenge dihapor suhon. Sebenge dihapor suhon, sebenge dihapor suhon. Jugul hon habu tangian, jugul hon habu tangian, jugul hon habu tangian, jugul hon habu tangian. Taluhon mahajahaton, marhite ulau na denggan. Taluhon mahajahaton, marhite ulau na denggan. Las marohabu makirim, las marohabu makirim, las marohabu makirim, las marohabu makirim. Sebenge dihapor suhon, sebenge dihapor suhon. Sebenge dihapor suhon, sebenge dihapor suhon. Jugul hon habu tangian, jugul hon habu tangian, jugul hon habu tangian, jugul hon habu tangian. Taluhon mahajahaton, marhite ulau na denggan. Taluhon mahajahaton, marhite ulau na denggan. Las marohabu makirim, las marohabu makirim, las marohabu makirim, las marohabu makirim. Sebenge dihapor suhon, sebenge
Amin ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Adorang suhu pasad tabi sian hami naro di bagasa tikyon moliate madohonota tutuhata di 27 tahun hapa ditauku las rohaku bohita marparsawaran di bagasa tikyon jala nipi dope hurasa anggotu balige nungah Yahudalani apalagi molo tu balian sonari saat mahami tu bali na sa sitong nai memang nungah Yahuwalang jeruk bali alani amuna kadongan damang dainang haanggi dot pinaribot luar biasa do Denpasar Balion jala mauliate mak di na di jakon hamu hami maritihite punguan ama metanoia HKBP Mahanaim mulutung pe agak sedikit keras suara nami nakiningan namang alana hampir rata-rata on karejo di perusahaan do anggok amu kan dangadong perusahaan di son itu na ubain mulu agak keras hami nakiningan songon na halus suara muna dang naso merdu suara nami memang situasi ni keperkarejuat do nama bain jadi mulu ukasar hamusia nami suku-suku dui hupatada madiriku tuhita hami sonari berjumlah 30 halak naroon salah satu sian opat punguan ama na adong di HKBP Mahanaim dia goarhu pendeta molo halak Bali majo sian natwari seda pedande Bintan Parulian Siagian kebetulan aku lahir di Pulau Bintan maul do maku tiki mabain goar gabi dibain maguar ni Pulau Bintan jala nunga mangalak boru ni rajai alana kebetulan punguan ama na dibuan hola sahala do ina hubuan hami ima inata boru situmeang na uposo hudul dijolo ima inatako na dilabung nai ima omaku alan nunga utuai di basa-basa debata dua dana boru di hami tidak memakai dope amang mulu alak bata mulu boru holan boru dope nina hami holan boru do jala sonari nunga kuliah di Pontianak jala bulan 10-an non borat mahami to Pontianak alana kebetulan boy diselesaikan ibana 4 tahun kuliahna jala si nomor 2 pe kuliah di Pontianak tingkat tulu jala lasroha di bagasa tikyon boy pajupang dohot hita alani tanpa memperpanjang waktu anon adong ma sautik leonamu tiki tuhami songon patadau diri di tonga-tonga ni punguanon jalo amu ma tabi horas-horas sian hami au penung ucata ton mulu halak Bali madok Om Swastiastu tidak ikut nama budayanya jala mulu dihita hata horas hata salum alani jalo hamu matai bisian hami sian HKBP Mahanaim Resort Mahanaim Batam distrik 20 Kepulauan Riau maritihiti punguan ama metanoia di bagasa tikyon salum madihita saluhutna horas hatani debatana satu hita di mingguta sadarion ima nanienet sian Jakobus bidulima
ayat pitu rodi ayat 10 sada ale hujahama sahatu ayat 12 songonon ma didok hatani debata. Atong pabenget hamuma rohamuna ale akadongan sahat rodi haroro ni Tuhani ai parhau mai pe di pai mai ma do parbue na arga nasian tanoi jala dihabengeton do pai ma di jalo udan manugod nang bodari hamu pe marbengit ni rohama patugu hamu marohamuna ay donok do haroro ni Tuhani unang marhoy hamu maralohon hamu ale akadongan asa unang ona uhum hamu nunga jongjong dipitui pangumi ale akadongan aka panurirang na marjamita marhiti-hiti goar ni Tuhani matiru hamu dihapursuhon dohot dihabengeton ta parhatua do akan naung marhabengeton dibege hamu do habengeton ni si Job jala diidahamu do ujung nabinain ni Tuhani ay parasiroha bolod do Tuhani jala partalup ni roha alay parjolo ni salhudna ali akadongako unang hamu manulon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoon manang tu panulonan na asing pe alay hatamuna ulo hot may ulo Yahata dang khot madang asa unang madabu hamu tubagasan uhum ima sahatna hamuna donga saha porsiaon na pasti hidup tidak gampang. Yang pasti kesulitan akan menanti kepada setiap orang di tengah-tengah dunia ini. Nian maritihiti pakka porsiota tu debata naing manian dau hita sian aka hasusaan dau mahita sian aka hahurangan dau mahita sian aka parukilon alay unang marnipi hita unang tadok molo jonok hita tu debata molo talean rohata lahu makaporsiai ibana bahwa kita tidak akan menghadapi yang namanya kesusahan karena kesusahan adalah bahagian proses hidup ini. Saleleng di Portibion, saleleng di Tanoon, saleleng nguluta di tonga-tonga ni akan amasaon. Hidup ini adalah proses untuk kita mampu menghadapi yang namanya kekurangan dan kelebihan. Alania muna kadongan molo di suarahon hata ni debata di bagasatikion atong pabenget hamuma rohamuna atong pabenget hamuma rohamuna. Ini mau mengajak kita masing-masing untuk sadar, untuk mau menerima, untuk mau mengakui bahwa dunia ini adalah bahagian satu proses pembentukan karakter, pembentukan jati diri, pembentukan bahkan keimanan dan keyakinan. Maradopun debatan nahina porsionmu. Molo dang radihi tadisi, maka kita akan jatuh
madabu dohita tu soal balas jasa, upah kerja, dohot aka imbal balas di tonga-tonga ni portibion. Nian tahirim do di tonga-tonga ni ngulutan, nasa na taulan, nasa na ta karejoy, nasa na tabain naing ma. Dapat hita akan apinarsita ni rohata. Tapi kenyataan yang terjadi di tonga-tonga ni nguluta, na ikon radihi tamajalo akan amasa di tonga-tonga ni aka ari-arita, bahwa kehidupan ini tidak seperti yang kita pikirkan. Amanginang dang ala ni godang ni hepeng nami rotu belion, songo na hudok na kiningan. Ini hampir rata-rata aka donganon, aka amaon adalah pekerja di perusahaan dengan gaji yang terbatas. Yang sangat do bergejolak, bali na dia doon. Tu bali gido, tu bali do manang bali na sa sitong na. Mula ni hepeng minarsonari doon. Holan mula anon songo dia do panitia nunga pangkempis sonarion. Adong dope. Mula ala ni selesai. Alai huilalahami do songo dia bahwa tanpa keterbukaan, tanpa kerelaan, tanpa penyadaran tujuan hidup adalah untuk apa? Apakah kita menikmati atau kita jatuh ke dalam pikiran-pikiran diri kita? Sudah do hami rotuson. Ale alana sihol niroha dang behata-hata nunga tu tanah lot hami natwari. Tu dia dong museng. Ala ni tabu ni perdanan gabi lupa. Pokoknya dong mak. Anon to kenai tu pantai Kuta mahami. Mulu disi ikon perjolo do marminggu hita baru tu si opung duli hudo. Penebusan dosa maju hita. Ala ni unang ngadong hamuna marminggu nuaeng pajupang dohot hami disan. Palo asamu mahami jodisi. Dohot segala macam. Tapi yang paling luar biasa na husuku do tu guide nami kapanlah kalian beribadah? Hari apa? Rupa-rupanya tidak ada waktu. Hari Minggu songon hita ikut tu gereja. Bahkan na paling hebat na halaki setiap hari ikon lau tu pura. Tanpa pura maka bangunan tidak bisa berdiri di Bali. Tanpa pura. Berarti gereja nai adong do di tiap jabu. Ikon marsia ajar do hami di bagasar rohaku. HP hita halak bata unang jangan. Unang majangan. Molo ingot. Apalagi mulu nungas sanga male. Selesai persoalan. Karena memang ini kenyataan. Dalam kehidupan ini kita kadang-kadang menjadikan hidup ini adalah milik kita padahal kita hanya pelaksana. Kita hanya pelaku. Kita bukan penentu. Idona ubain di dok hata ni debata di bagasatikion hamu pe merbengit ni rohamam. Patogu hamu marohamuna. Unang hamu manulon-nolon manang tupar langitan. Asana paduahon maritihiti hata ni debata di bagasatikion
kemampuan untuk bertahan dalam segala situasi, mempercayai Tuhan. Ido HP lapatan ni pakah porsionmu. Asa boy ho marbengit ni roha. Asa boy ho mampu untuk tetap bertekun. Asa boy ho mampu untuk tetap bertahan. Tanpa itu maka kita akan hancur. Dala ido na ginosagosa ni Portibion. Ido na didok ni hata na ibata tarpahatua do akan naung marhabeng iton. Bereng masih Job. Memang kita punya keterbatasan. Memang kita punya sesuatu yang bisa menjadikan kita lemah. Ido mulu didok akan nabisuk di balik sesuatu penderitaan ada hikmat yang tersembunyi. Kemampuan kita untuk melihat hikmat yang Tuhan tetap berikan kepada kita, itu kesulitan di kita. Saya didok halak do, Batam punya banyak penawaran. Tapi hati-hati, orang yang tidak mampu bertahan di Batam akan tergilas dengan situasi. Harga luar biasa di Siamang. Mungkin adong do di son aka anak rato na di Batam. Hamu pe parnasi pado 1 billion kan. Unang-unang adong na maila mula tuhuta sa palaro tu Bali. Mula ma atau yang bertahan mamang. Da mula-mula tuhuta hita saihira na hita ma napuna sa Portibion nungaro parbali. Korong na pe sebelganya ape kongguan. Dipakai pejas songon jas burjer. Ale-ala na parbatam pateng-tengan utik. Parbatam dadang taraloy ninna. Habis yang second doy. Ale songon na pateng-tengan ma. Ola sahat di Jabu di huta. Holan patu papartangyangan ma. Martangyang di Jabu dang tulapo. Tutudo ibana badung di Batam dong di Bali hola na martangyang ape may biar manggarar do sude ma didapot ton opung do segala macam on may Bali on da ba Bali ami pe anon mula anon sian Balion sude ma mamake topi Bali ape na mamijam do tu labung na adong hepeng mo do pela di Batam mahita berkiranin alias sesungguhnya tada di sian Bali kan. Tapi memang apabila kita nikmati, apabila kita sendiri mau membuka hati kita, apabila kita sendiri mau menerima kerelaan, biarlah Tuhan yang menentukan. Maka kau akan berbuat dengan kerelaan. Maka kau akan lakukan itu dengan keterbukaan dan luja. Memang sulit do jadi halak bata. Olo do MMB. Hamu pe pungguan nama kan olo do adong do na MMB. Di boto hamu do MMB. Mate-mate na burju. Holani. HP ya disuruh ibana karejo repot. HP hatanion mana paling gudang. Dan nasohe amar mingguido pahata-hata huriaon. Nasohi amar minggu. Ada ratusan AKBP Denpasar sama dia. No. Tamu guk 20 hala. Pilihan taba. Nang taratusan nakaparhaladuin inmo. Terus roy. HP naro pesen parhuta-huta do. Ala na sahat tu Bali disukundo di labung na. Ala na heado au bertugas di Bakara. 10 tahun na wamang di Bakara. Tadani adong tamu di sian pele ado
Mulu ngaro per Jakarta 10.000 mah disi. Ape per Jakarta ope na terancam do. Tong do nama mijam ibana. Ale asa tadai ibana per Bali kan 10.000 mah pilihan na ya. Ape biasanya 2.000. Jala sabalik na moloro tu Jakarta, per Jakarta pe di boto doi. Narodo todok tasian tuba, ala narong di si 2.000. Hamu pe songoni doi. Per dia do namar minggu jam 10.30, jam 10. Per Metanonia Batam. Bereng hamu mah pilihan nami. Anon tanda adong doi. Apa kena terancam do sudion. Ido repot na. Apa saya tahat tidak ko debatata na burjo. Saya tahat tidak ko do debatata na mora. Saya tahat tidak ko do debatata na punasa hagugon. Tapi pada saat kita melihat kehidupan ini, maka kita diragukan dengan berbagai macam hal. Di mana keyakinan? Au pe si patah songoni do, ulan guguni suaraku do sonari. Ale molo di bagasan habenge ton didok bereng ma sijo. Ini adalah satu perbandingan yang sangat luar biasa. Alania munak kadongan, au mai biar do awan non song nakiningan baga do padita nasian Batami wah merjamita mekel do sudi on. Aha masih tuhuna, pokoknya mekel. Aha masih tuhuna, oh mekel mak. Hola na mekel-mekelon mak sudah. Audang ulu au songoni. Jala unang terhiri mamu amang inang gabi padita resok di sonau. Ala na adong do rasa na jono tu epurson. Padita bintani mah bahai jauh di Batam. Gabi diusir hamu. Padita siaturi. Gabi bana mah gasa-gasa tua olah roa bang toroes kaku ni nama bana museng. Tong do repot au. Lo mau di Mahanaim inang. Satau do pe audisi. Alana Holan Mahanaim do satu-satunya gereja yang memakai maha. Jonok-jonok maha mitung maha kuasa. Maha kudus dohot na maha nasing matahe. Holan hami mana jonok tu si. Lo mahamu di Balion. Ale rade do hami ro majalo hamu mulo naing pida resort hamu. Alana memang kebetulan ido namasa alane margogo mahita. Hatani debata di bagasa tikion menuguhon hita. Benget ma mangulahon lomo ni rohan ni debata. Bertekunlah melakukan kehendak Allah. Yang jelas Allah tidak akan pernah melukai orang-orang yang percaya kepada Dia. Hupada wotik mikon. Ujago dohita sian halak na dison. Atik pe adong purena gudang dewana hita holasada ujago dohita. Ujago do Jesus na tahaporsiay. Dangadong dope dewa ni Bali madok audo dalani. Tuhan kita sudah katakan marbenget mau mangulahon lomo ni rohani debata Tuhan akan bekerja. Yakinkan itu. Jala hami pe nungahu yakiton hami. Hari Selasa ikon mula do hami. Tu Batam. Dihamu ma bali-bali munaon. Satu nuaing amang dang pas dope si panganon tu pamangan nami. Sude tonggi-tonggi. Ale hutangnya kon hamu, hami mahamu. Ise narade mabain babi guling ni Bali. Tu hami. Hupai mahami mahari Selasa. Rade mahami disi. Alana saya hu bereng-bereng hami do babi guling. Hape di Batam babi nahona guling do. Mo alani dilanggar motor. Lau si mau pakai kami. Jadi hupai mamada inang amang da.
Isen aradi di si Moloroto Batam siap mahami 30 hala. Laho mabayan perjabuan na. Ido, janji nami doy. Alani margogo mahamo, marluba-luba mahamo. Boy do, moludang mampu sa hala, 5 hala, 10 hala. Boy do, berkompromi. Asal mau nang uboto kami, na perlu di kami, aman kami pulang dari Bali, jala hubari tahun kami matu mahanaim, borhat amu tu si. Boleh perlu bulan. Au magait na. Ala nung hayaw tu son kan. Holan ala ni babi guling. Songonin ng ala ni debata buy dapotan hita dilas ni roha. Amen martangiang mahita. Marsanga magwar mo ali Tuhan Yesus Tuhan nami molo diajari ho hami asam marbenget hami. Laho mangulahon na akaulahon nami. Manoktong hami makaporsiyay ho di tonga-tonga ning ulo nami. Porsiya do hami disi. Ala na hodo na makatidak ko ni. Di godang ni aka na huwadopi hami, urupi mahami Tuhan. Anggo partodion nami girgir do makapursayo. Alay di pardagingon nami jojot do hami madabu tu pangujunan. Alanii urupi mahami. Hubuan hami maswara ni tikting nanunga hutang yon hami. Homa Tuhan na marsangap di akaulaw ni Huriam nanunga hula hami jala di aka rencana-rencana di hari naneng roho manapatuluson sian hami punguan ama metanoia di bagasa tikyon hutidakon hami ma habalgaon ni huwasom dinani raw toko hami marhiti-hiti to dimi manang di dia pe Huriam hakabipe maringanan. Huilala hami do songod dia pakokopon mo tu bangso nami bangso Batak. Boy hami makasiholi parsaoran di tonga-tonga ni Huriam. Sayho mana mamaso-maso aka ruas ni Huriam na adong di Denpasar Balion. Muladong na dibagasan parsahiton. Homa Tuhan na mga lehan na ipason mariti-hiti na di pasu-pasu. Aka ubat na pinangan na sida. Parbisuki aka dokter dohot perawat. Lumubi aka keluarga na majagay. Sariho na sana rikot si pakion na sida Tuhan. Di tonga-tonga ni ngulo na sida. Songonin ang muladong na dibagasan parukilon. Arsak ni roha pangujunan. Pargugoy na sida marhiti-hiti todimi. Asa manoktong na sida marpakirimon na sida laho makaporsyayo. Mulo ikon ayon na sida ma. Aka namasay urupi na sida Tuhan. Asa boy na sida pasangapon guarmo na badiyay. Nung pinabakit Huriam ima panitia Natal doho tahun baru nalaho makubasi aka ulaw ni dinamanumonomo hatutubum di hari nanengro. Hong matuhan na mga rauton na sida mampargugoy mga lehon dohot sude hagugoon na siyakoy asabuy di parade panitia aka narikot tu ulaw ni asa mulo jupang partikian ni boy mahami mamuji-muji kuarmo nabadiyay. Hubuan hami matuhan aka amanami inanami parhaladom na niuluhon ni amang padita resort nami rabdohot fungsional di tonga-tonga ni Huriam makabipi din pasaron sayho matuhan na mamasumaso sa luhut na ulaw na sida lehon matuhan roha na biar midaho asa diula na sida sahat tohonan na hobartu pajuon mo. Hubuan hami ma akan na tua-tua nami ruas ni Huriam nalam suda gugona
leon hagogoon na siya ko'y paingot na sida asa unang lupa pa sa ato diri na tuho. Jesus Kristus Tuhan nami, ibur-ibur magodang maakasudot na met-met sa ato na poso. Asabuhi na sida Tuhan, mangula akaulaw na, dapotan karejo modo na mga luloy karejo na adong diden pasar balion. So ngunin ang marsikola leon habisukon na siya ko'y. Mulutong pe Tuhan hamis siyan huriam, hakabipe mahanaim, resort mahanaim na adong di Batam, maritihiti punguan ama metanoia di naro di bagasatikyon. Muludyari na naing rohamin naing manadikon huriam nang luwad namion, dongani mahami di perdalanan nami. Lehon masihol na siya ko'y, asaboy hami marsitonguan di bagasan pamujion na siya ko. Digijang saluhod na. Sesa dosa nami nagudangi. Asa tamahami majalo asi dood olong ni roham. Mga sahon, goar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tuho. Amen. Taulopon mapasupaso siyan tuhata, dihatana nanunga marsaringar, marede mahita, uhut tapasahat mahamuliatiota, maritihite napapungo pilihan. Isenane pitui ukama na jojot manuk tugi ukama adi pituni roham jong jong no
kami rimah hita jongjong. Las diruhami Tapasikop mapar minggu tahun martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasan ami masya na lehon mi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parsaya kami pelianon pati buluhon harajaon mo ditonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni silion lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana de lehone tondero de pomata Ale aman namin na di Banua Gijang say pinarbadi ama goarmo, say Roma harajaon mo, say Saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion na hangluan siya pari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago. Manok tong maho makaporsyay de bata, bengit maho mangulahon ulaon na dinggani, mulak maho jalo mapasu-pasu sian tuhatay. De pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho, di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuan de batam mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amin. Di damang dainang haanggidot pinaribot, sian hami parhalado HKBP Denpasar nang ruas ni Huria, lumubi tuhamu na baru sahalion rotu Huria namion. Mula mahita di bagasad dame, sahat matabi horas-horas nami, tuhita salut na. Salom, horas madihita salut na. Upasan ami ma tu na berwenang tadi waktu